Da'nyeic Ko^lin^to da'1 zaang da'1 yiemc. Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei youz, Ti^mo^tai, fiev fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh, Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv, Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Da'1 zaang nyei da'1 taux da'2 yiemc se benx naaiv zeiv fienx nyei jiez gorn waac. Jiex mingh wuov deix waac se gorngv taux Tin-Hungh orn hnyouv mbuo Giduc Mienh hnangv haaix nor yiem seix zaangc. Yiem naaiv jiez gorn waac, Baulo gorngv longx haic nyei waac. Ninh jiez gorn gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie caux mbuo nyei youz, Ti^mo^tai, fiev fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh, Tin-Hungh nyei jiu-baang, yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv, Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Baulo longc ninh zoux gong-zoh nyei hatc maaz fiev naaiv zeiv fienx, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc sienx dingc Ging-Sou, yaac longc Tin-Hungh bun daaih nyei hatc maaz zunh Tin-Hungh nyei waac. Jiu-baang jiez gorn wuov zanc, Giduc Mienh zuqc ging-borqc, mv baac ninh mbuo corc daux gaux gorngv, O yie mbuo nyei Ziouv aac, Ziouv se zoux lungh zaangc nyei Ziouv. Ninh mbuo za'gengh sienx dingc, zanc-zanc kaux Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc naaiv Baulo yaac mbuox mbuo hiuv duqv, ninh longc Tin-Hungh bun daaih nyei hatc maaz fiev naaiv zeiv fienx. Baulo ninh gorngv ninh zoux gong-zoh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux. Mbuo maiv haih aengx maaih gauh longx jiex nyei dorngx ndongc yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz aqv. Maiv gunv mbuo oix yiem haaix, hnangv haaix nor yiem, mv baac se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz nor, se weic longx jiex. Baulo gorngv, Yie caux mbuo nyei youz, Ti^mo^tai. Naaiv se Baulo fiev nyei kuv waac. Ti^mo^tai sienx ninh ziouc benx Baulo nyei caux Ko^lin^to jiu-baang mienh nyei youz. Yiem ganh norm dorngx Baulo fiev jienv gorngv taux Ti^mo^tai se zoux hnangv ninh nyei lingh wuonh nyei dorn. Mv baac ih zanc Baulo fiev bun Ko^lin^to jiu-baang nyei fienx, ninh taaih Ti^mo^tai faaux daaih caux ninh fih mbaengc nyei. Mbuo buatc ninh aah loc longc naaiv nyungc za'eix taaih mienh caux ninh fih mbaengc. Naaiv yiemc yaac gorngv taux fiev fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh, Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnangv mbuo gorngv jiex daaih, Ko^lin^to se Baulo liepc daaih nyei jiu-baang. Mv baac yiem naaiv ninh maiv gorngv ninh nyei jiu-baang, mv baac gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang fai Giduc nyei jiu-baang. Giduc longc ninh ganh nyei nziaamv maaiz daaih nyei jiu-baang naaic se jaaix jiex nyei jaax-zinh. Mbuo ganh yaac oix zuqc zanc-zanc jangx jienv jiu-baang se benx Giduc jaaix haic nyei, maiv zeiz benx haaix dauh ganh nyei. Yiem Ko^lin^to Zingh yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv, Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Naaiv da'1 yiemc hnangv naaiv nor gorngv. Weic zuqc naaiv zeiv fienx Baulo maiv daan fiev taux Ko^lin^to jiu-baang mienh hnangv, yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv nyei Giduc Mienh. Ko^lin^to Zingh nyei mienh se hnangv yiem hmuangx haic nyei lungh ndiev. Wuov zanc Baulo mv gaengh mingh zunh kuv fienx, mv baac Baulo dorh kuv fienx mingh taux ninh mbuo, tengx mienh camv nyei m'zing haih mangc buatc njang daaih. Tin-Hungh nyei njang ziux bieqc taux yiem hmuangx haic nyei lingh wuonh. Ninh mbuo ziouc guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Giduc, sienx ziangh jienv nyei Ziouv. Ih zanc Baulo fiev fienx mingh taux ninh mbuo. Ninh yaac fiev bun gormx Aa^kaa^yaa Saengv, Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Mienh muoz-doic aac, dongh Baulo gorngv taux nyei jiu-baang se benx yiem Ko^lin^to Zingh caux Aa^kaa^yaa Saengv nyei jiu-baang. Yiem meih nyei mungv fai laangz nyei jiu-baang yaac zeiz, yietc zungv se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Da'2 yiemc, Baulo gorngv, Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Baulo zanc-zanc hnangv naaiv gorngv wuic buangh nyei jiez gorn waac. Tin-Hungh nyei en caux baengh orn benx hlo haic nyei zingh nyeic, dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo Giduc Mienh. Da'3 yiemc gorngv, Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex, yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Ndaawitv Hungh yaac fiev Singx Nzung ceng Tin-Hungh. Hnangv yiem Singx Nzung 34 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, Yie maiv dingh liouh nyei oix ceng Ziouv, ceng ninh nyei waac zanc-zanc yiem yie nyei nzuih. Bun mbuo hnangv ninh zanc-zanc maaih hnyouv ceng Tin-Hungh weic zoux fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Hnangv yiem Singx Nzung 50 zaang 23 yiemc, Ndaawitv gorngv, Haaix dauh dorh ziec weic zoux fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun yie, wuov dauh taaih yie. Haaix dauh liepc dingc hnyouv yangh horpc nyei jauv, yie oix bun ninh duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux Die. Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv baamh mienh nor cuotv seix daaih. Hnangv naaic ninh se benx Tin-Hungh nyei singx dorn. Tin-Hungh yietc liuz zoux tin-dorngh Diex, maiv maaih jiez gorn nyei ziangh hoc, mv baac yietc liuz yiem. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei yietc liuz yiem. Baulo heuc Tin-Hungh gorngv, dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex yaac zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh njoux mbuo, korv-lienh mbuo, se weic Tin-Hungh ganh nyei en. Ninh za'gengh hnamv haic mbuo baamh mienh. Mbuo zungv maiv hiuv gorngv ninh hnamv mbuo ndongc haaix camv. M'nziex mbuo haih hnyouv mun haic da'faanh mbuo hiuv duqv ninh hnamv mbuo ndongc haaix nyei camv. Tin-Hungh njoux mbuo maiv zeiz weic zuqc mbuo zoux nyei kuv sic. Ninh njoux mbuo se weic ninh nyei domh en. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh se dongh korv-lienh mienh nyei Zaangc Diex. Tin-Hungh buangv nzengc en yaac buangv nzengc korv-lienh mienh nyei hnyouv. Meih gunv daaih lorz korv-lienh mienh naaiv dauh Zaangc Diex oc. Weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo cingx maaih nyungc-nyungc. Ziouv maiv daan zoux korv-lienh mbuo nyei Zaangc Diex hnangv, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic, Ziouv zungv haih orn mbuo nyei hnyouv duqv nyei. Maiv gunv butv baengc bueix ndie-biauv fai cien-ceqv nzuonx seix, fai meih yiem haaix buangh haaix nyungc sic, Tin-Hungh se dongh haih orn meih nyei hnyouv wuov dauh Ziouv oc. Mbuo baamh mienh zanc-zanc lorz dorngx daaih orn mbuo ganh nyei hnyouv, mv baac camv nzunc jaa zoux bun mbuo jaa nzauh kouv fai baaic waaic mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Orn hnyouv naaiv joux waac, Janx-Gikc waac gorngv parakaleo. Parakaleo eix leiz se heuc daaih yiem jienv ga'hlen. Mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh zuqc heuc daaih yiem jienv mbuo nyei ga'hlen. Tin-Hungh heuc Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei ga'hlen. Hnangv Ziouv Yesu oix nzuonx tin-dorngh wuov zanc, ninh laengz gorngv oix bun Singx Lingh daaih lorz mbuo. Ziouv Yesu gorngv, Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Naaiv joux waac Ziouv Yesu longc Janx-Gikc waac gorngv. Eix leiz se oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Hnangv yiem Yo^han Sou 14 zaang 18 yiemc gorngv, Yie maiv guangc meih mbuo benx guh hanh dorn. Yie aengx oix daaih lorz meih mbuo. Yiem Yo^han Sou 16 zaang da'7 yiemc, Ziouv Yesu aengx mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, Yie nzuonx mingh se weic bun meih mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yie maiv nzuonx, tengx mienh wuov dauh maiv daaih lorz meih mbuo. Yie nzuonx mingh, yie ziouc paaiv ninh daaih lorz meih mbuo. Tengx mbuo wuov dauh se haaix dauh? Tengx mbuo wuov dauh maiv daan tengx mbuo, ninh yaac orn mbuo nyei hnyouv. Ninh tengx mbuo, yaac tengx mbuo gorngv sic fai jaiv sic. Naaiv dauh Ziouv zuqc fungx daaih tengx meih mbenc sic, yaac tengx qaqv meih, tengx meih zorqv nqoi ndoqc nzauh nyei jauv, tengx meih jaiv nzauh. Ninh maiv oix bun meih gamh nziex. Meih buangh gamh nziex nyei ziangh hoc, ninh yaac tengx meih. Hnangv yiem Singx Nzung Sou 30 zaang da'10 yiemc gorngv, O Ziouv aah! Tov meih muangx yie yaac korv-lienh yie. O Ziouv aah! Tov meih tengx yie. Naaiv se tov Ziouv tengx nyei waac. Tin-Hungh se dongh daaih tengx yaac orn meih nyei hnyouv wuov dauh Ziouv. Da'4 yiemc gorngv, Baulo ninh gorngv, Mbuo maaih nyungc-nyungc kuonx naanh. Ninh orn mbuo nyei hnyouv weic bun mbuo aengx haih orn buangh zuqc haaix nyungc kuonx naanh nyei mienh nyei hnyouv. Tin-Hungh hnangv haaix nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac hnangv wuov nor haih orn mienh nyei hnyouv. Naaiv se longx jiex nyei maengc, dongh maaih Tin-Hungh yiem mienh buangh nyei maanc sic haih tengx orn mienh nyei hnyouv. Ih zanc meih ni hnangv haaix nor? Meih haiz ganh kouv naanc, ga'naanh, ndoqc jiex, maiv maaih lamh hnamv fai? Meih oix bun Tin-Hungh caux meih yiem yaac zoux meih orn hnyouv nyei Ziouv nyei fai oc? Yiem naaiv Baulo ganh duqv seix jiex naanc zingh caux orn hnyouv nyei mueix. Ziex dauh Giduc mienh hnamv daaih, sienx Tin-Hungh se hnangv tiuv leiz, tiuv buoqc zaangc nyei jauv, tiuv loz-leiz daaih zaangc siang-leiz, hnangv la'guaih zoux nyungc baav sic, weic haih duqv njien-youh hnyouv hnangv. Zien nor, sienx Yesu nyei mienh nyei maengc maiv zeiz kungx hnangv yietc lui-houx yietc leiz nyei jauv. Sienx Yesu mienh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc za'gengh oix zuqc sienx longx sienx dingc, za'gengh bieqc hnyouv taux mbuo hnangv haaix nor hnoi-hnoi haih caux Giduc juangc maengc ziangh, hnangv haaix nor maaih buonc caux Giduc juangc diev kouv, hnangv Baulo gorngv taux ninh ganh nyei maengc nor. Da'5 taux da'6 yiemc gorngv, Baulo gorngv, mbuo hnangv haaix nor caux Giduc maaih buonc siouc kouv camv, mbuo yaac hnangv wuov nor kaux Giduc duqv Tin-Hungh orn hnyouv camv. Se gorngv yie mbuo siouc kouv, se weic bun meih mbuo duqv orn hnyouv yaac duqv njoux. Se gorngv Tin-Hungh orn yie mbuo nyei hnyouv, se weic bun meih mbuo duqv orn hnyouv, yaac tengx meih mbuo maaih noic diev duqv kouv, hnangv yie mbuo diev duqv kouv nor. Yiem naaiv mbuo buatc Baulo gorngv taux ninh buangh nyei ziex nyungc naanc zingh, caux ninh hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh yiem ninh buangh nyei maanc sic tengx orn ninh nyei hnyouv. Da'7 taux da'9 yiemc gorngv, yie mbuo ziouc weic meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv hnangv meih mbuo maaih buonc caux yie mbuo siouc kouv, meih mbuo yaac maaih buonc duqv Tin-Hungh orn hnyouv, hnangv ninh orn yie mbuo nyei hnyouv nor. Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv yie mbuo yiem Esie Saengv buangh jiex nyei kouv naanc, hnangv hniev haic nyei ga'naaiv ndapv jienv sin nor, zungv laaic maiv duqv maengc ziangh. Yie mbuo yiem hnyouv haiz hnangv zuqc dingc daix daic, mv baac naaiv se weic bun yie mbuo maiv kaux yie mbuo ganh, se bun yie mbuo kungx kaux Tin-Hungh, dongh haih bun daic mingh nyei mienh nangh daaih wuov dauh. Da'10, ninh gorngv, ninh njoux yie mbuo leih ndutv ciouv haih hoic maengc nyei sic. Ninh aengx oix njoux yie mbuo, yie mbuo ziouc kaux ninh maaih lamh hnamv, ninh aengx oix njoux yie mbuo. Naaiv za'gengh longc jiex nyei jauv tengx porv mengh bun mbuo hiuv duqv weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo buangh sic, yaac bun mbuo butv baengc mun kouv lorz haaix. Yiem Ging-Sou mbuo hiuv duqv Baulo ganh yaac butv baengc ziex nzunc, kaav deix guangc maengc mi'aqv. Yie hnamv daaih ndie-sai m'nziex mbuox ninh, gorngv taux ninh nyei baengc nor, haih zoux bun ninh zuqc guangc ninh nyei maengc nyei. Naaiv ninh cingx daaih gorngv maaih dingc ninh nyei zuiz taux daic nyei zuiz. Naaiv se hnangv ninh zuqc dingc taux daic aqv. Aengx maaih mienh porv mengh naaiv douc Ging-Sou gorngv, m'nziex Baulo gorngv taux dongh ninh zuqc E^fe^so nyei zuangx mienh oix zorqv ninh nyei maengc wuov zanc, ninh mbuo haih zorqv Baulo hnangv lui nor betv huv nzengc. Dongh naaiv nzunc Baulo kaav deix weic sienx Giduc zuqc guangc ninh nyei maengc mi'aqv. Naaiv deix i nzunc Baulo buangh nyei sic se siem haic, haih hoic taux maengc nyei. Maiv gunv ninh butv baengc fai zuqc mienh oix zorqv ninh nyei maengc, mv baac Baulo gorngv ninh njoux yie mbuo leih ndutv ciouv haih hoic maengc nyei sic. Ninh aengx oix njoux yie mbuo. Tin-Hungh ganh nqoi nzuih bun Giduc mienh buangh kouv naanc. Ninh ganh maaih longx haic nyei za'eix weic mbuo. Giduc nyei mienh buangh nyei nyungc-nyungc naanc zingh se Tin-Hungh funx benx longx haic nyei za'eix. Ziouv oix bun buangh naanc zingh nyei mienh haih yiem maanc sic duqv longx, yaac bun haih mingh tengx orn ganh dauh mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic, nyungc-nyungc dongh meih caux yie maaih nyei se weic Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv mbuo maaih nyei haaix nyungc, Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih weic haih longc tengx ganh dauh. Mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv nyungc-nyungc dongh meih caux yie maaih nyei, se weic Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv mbuo maaih nyei haaix nyungc, Tin-Hungh bun mbuo duqv daaih se weic haih longc tengx ganh dauh mienh. Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc bun meih se weic Tin-Hungh ganh nyei en. Se gorngv meih sin zaangc wangc siangx, maaih zinh maaih nyaanh, maaih banh zeic zoux gong, maaih cong-mengh longx nyei, Tin-Hungh bun daaih se weic meih haih bun nqoi taux ganh dauh mienh. Yietc zungv naaiv se weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh cingx daaih ceix daaih bun mbuo. Liemh naanc zingh dongh mbuo buangh nyei yietc zungv, Tin-Hungh yaac nqoi nzuih bun mbuo buangh, bun mbuo sienx wuonv hnangv Ndaawitv Hungh nor gorngv, Yie sienx fai yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh, yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Singx Nzung 23 zaang da'6 yiemc. Baulo taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Ninh yaac sienx wuonv Tin-Hungh. Ninh gorngv, ninh njoux yie mbuo leih ndutv ciouv haih hoic maengc nyei sic. Ninh aengx oix njoux yie mbuo. Baulo za'gengh sienx wuonv Tin-Hungh. Ninh maiv bangc ninh ganh nyei qaqv. Ninh aengx gorngv, yie mbuo ziouc kaux ninh maaih lamh hnamv. Ninh aengx oix njoux yie mbuo. Ziex nzunc ninh zungv maiv hiuv gorngv Tin-Hungh oix tengx ninh nyei fai. Mv baac ninh sienx wuonv Tin-Hungh aengx oix njoux ninh. Weic naaiv ninh ziouc a'hneiv nyei cuotv mingh zunh kuv fienx weic zuqc Tin-Hungh koi ziangx gaengh bun ninh. 11 yiemc, mbuo mangc 11 yiemc. Ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo tengx yie mbuo daux gaux, hnangv naaic ziouc maaih mienh camv laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh dau mienh camv daux gaux nyei waac ceix en bun yie mbuo. Ih zanc Tin-Hungh yaac oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Se mbuo oix zuqc tov jiu-baang mienh daux gaux weic mbuo, mbuo yaac oix zuqc daux gaux weic mienh camv. Tin-Hungh mbuox mbuo, bun mbuo buangh sic se bun mbuo hiuv duqv weic bun mbuo haih aengx tengx orn ganh dauh mienh nyei hnyouv. Mbuo buangh naanc zingh, mbuo ziouc hiuv duqv naanc zingh nyei mueix haih mengh baeqc ganh dauh nyei hnyouv haic, haih maaih waac orn ganh dauh mienh nyei hnyouv. Hnangv yiem da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'betv yiemc Baulo gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix meih mbuo hiuv, yie mbuo yiem Esie Saengv buangh jiex nyei kouv naanc hnangv hniev haic nyei ga'naaiv ndapv jienv sin nor, zungv laaic maiv duqv maengc ziangh aqv. Hnangv jiex daaih wuov yiemc ninh gorngv nyei waac oc. Hnangv naaic, bun mbuo maiv gunv mbuo zuqc buangh ziex nyungc sic, la'nyauv kuonx hnyouv nyei jauv, mbuo mv baac maiv gaengh mengh baeqc. Baulo ganh mv baac mv mengh baeqc nzengc. Mv baac ninh mangc jienv Tin-Hungh nyei en, ninh bangc Tin-Hungh nyei en orn mienh nyei hnyouv. Mbuo yaac fih hnangv nyei kaux Tin-Hungh nyei en orn mienh nyei hnyouv. Zinh ndaangc maaih diuh gouv gorngv taux mba'hnoi caux nziaaux ndouv saaix gaax haaix dauh maaih qaqv gauh henv jiex. Maaih dauh m'jangc dorn zuqv jienv domh lui yangh jienv jauv mingh. Nziaaux caux mba'hnoi ndouv gaax, haaix dauh zoux duqv naaic dauh m'jangc dorn nyei domh lui ndutv mingh, wuov dauh ziouc henv jiex aqv. Nziaaux ziouc gorngv, Yie oix buonc bun ninh nyei lui ndutv nqoi mingh. Nziaaux ziouc buonc daaih hlo nyei, buonc wuov dauh m'jangc dorn siangx laatc nzaatc mingh. Mv baac nziaaux ndongc haaix hlo yaac buonc wuov dauh nyei lui maiv ndutv. Nziaaux jaa hlo, ninh jaa nanv jienv ninh nyei lui, maiv bungx guangc. Mba'hnoi ziouc gorngv, Taux yie aqv. Mba'hnoi ziouc cuotv daaih nyutc ziux wuov dauh m'jangc dorn bun ninh kuh yiem nyei. Wuov dauh m'jangc dorn haiz nyutc ziux jienv ninh siouv nyei, ziouc jaiv nqoi lui. Mba'hnoi duqv hingh jiex. Meih hnangv haaix nor hnamv? Mbuo tong nyei zeqc naanc nyei nziaaux buonc mbuo maiv haih leih Tin-Hungh go. Nziaaux jaa hlo, mbuo jaa oix nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buangh zeqc naanc jaa camv, mbuo ziouc jaa oix bieqc daaih lorz Tin-Hungh, dongh haih orn mbuo nyei hnyouv wuov dauh Ziouv. Mv baac se gorngv nyungc-nyungc longx nyei bun mbuo njien-youh kuh yiem nyei, mbuo Giduc mienh ziouc hnangv wuov dauh m'jangc dorn nor, zuqc mba'hnoi ziux jienv siouv kuh yiem nyei. ninh ziouc jaiv guangc ninh nyei lui. Baengh orn nyei njien-youh nyei jauv haih zoux bun mbuo Giduc mienh jaiv guangc mbuo caux Tin-Hungh horpc nyei lui, sueih eix ziangh naaiv seix zaangc, maiv gan Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo ziouc manc-manc nyei guei baamh gen. Ih jaax hnoi nyei Giduc mienh camv haic se benx hnangv naaiv. Bun mbuo aengx mangc 12 yiemc. Baulo ninh gorngv, Naaiv yie mbuo bungx waac-maux duqv nyei, yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo yiem seix zaangc hnangv haaix nor yiem, yaac lengc jeiv nyei hnangv haaix nor caux meih mbuo jiu tong. Se Tin-Hungh bun yie mbuo zoux cing-nzengc nyei, hnyouv zingx nyei. Yie mbuo yaac maiv kaux baamh mienh nyei cong-mengh, kungx kaux Tin-Hungh nyei en hnangv. Baulo gorngv ninh weic ganh buangh nyei haih bungx waac-maux duqv nyei. Ninh gorngv mengh ninh maiv bangc naaiv baamh gen nyei cong-mengh. Naaiv se maiv zeiz kaux mbuo ganh nyei cong-mengh zoux zingh ginx, weic zuqc Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih cing-nzengc ziepc zuoqv nyei hnyouv caux mienh jiu tong. Baulo gorngv taux ninh buangh nyei naanc zingh se benx Ziouv nyei en, dongh haih ceix duqv ganh dauh nyei maengc. 13 taux 15 yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie mbuo fiev bun meih mbuo nyei se kungx fiev dongh meih mbuo haih doqc, haih hiuv nyei hnangv. Ih zanc meih mbuo kungx mengh baeqc deix baav yie mbuo hnangv. Mv baac yie hnamv daaih meih mbuo oix manc-manc mengh baeqc nzengc yie mbuo. Hnangv naaiv, taux Ziouv Yesu aengx daaih wuov zanc, meih mbuo oix ceng yie mbuo, hnangv yie mbuo oix ceng meih mbuo nor. 15. Weic zuqc yie nyei hnyouv funx dingc hnangv naaiv nor, yie daauh dangh oix mingh meih mbuo naaic, weic bun meih mbuo aengx duqv nzunc longx. Baulo gorngv, Daauh nzunc yie daaih wuov, yie tengx duqv meih mbuo sienx wuonv, yaac tengx duqv camv nyei maiv zeiz? Ih zanc yie aengx daaih lorz meih mbuo da'nyeic nzunc, weic aengx oix tengx meih mbuo. 16, ninh yaac gorngv, Yie mingh Maa^si^ndo^nie, yie oix yangh meih mbuo naaic mingh. Nzuonx nyei ziangh hoc aengx yangh naaic nzuonx, weic bun meih mbuo tengx yie cuotv jauv mingh Yu^ndie Saengv. 17, ninh gorngv, Yie daav naaiv nyungc za'eix, meih mbuo buatc hnangv yie hnyouv maiv dingc fai? Yie kungx ei yie ganh nyei hnyouv daav za'eix fai? Yietc binc gorngv zeiz, yietc binc gorngv maiv zeiz. Baulo hnamv jienv oix mingh Ko^lin^to, mv baac ninh corc maiv gaengh haih mingh jiex daaih wuov. Daanh Baulo wuov deix mienh gorngv Baulo maiv haih mingh, ninh maiv oix mingh. Ninh gorngv nyei waac yaac sienx maiv duqv, maiv zien. Mv baac Baulo gorngv, ninh gorngv nyei waac zien nyei, ninh za'gengh mbenc jienv hnyouv oix mingh, mv baac lorz maiv gaengh duqv qangx mingh hnangv. Se gorngv ninh gorngv mingh, eix leiz se mingh. Se gorngv ninh gorngv maiv mingh, eix leiz se maiv mingh. Mv baac ninh lorz maiv gaengh duqv qangx. Hnangv mbuo gorngv jiex daaih jiez gorn nyei waac wuov, mbuo Giduc mienh horpc zuqc maaih naaiv nyungc eix leiz, se hnyouv caux gorngv nyei waac oix zuqc dongh nyungc. Mbuo horpc zuqc ei jienv mbuo dunx daaih nyei ziangh hoc mingh taux hingh. Yiem mbuo nyei hnoi-hnoi nyei maengc, mbuo qiemx zuqc zoux ei jienv mbuo gorngv nyei waac, zoux taux duqv. 18, ninh gorngv, Yie ziangv jienv ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh mbuox meih mbuo, yie mbuo laengz nyei waac maiv zeiz yietc binc gorngv zeiz, yietc binc gorngv maiv zeiz. Baulo maiv zeiz gorngv yie oix daaih, yaac gorngv yie maiv daaih aqv, hnangv ninh hnyouv maiv dingc nyei mienh nor. Weic zuqc ninh bun Tin-Hungh dorh ninh yiem Tin-Hungh nyei za'eix. Ninh ei jienv Tin-Hungh. Maiv gunv ninh dingc daaih nyei za'eix oix mingh, mv baac ninh hiuv duqv gorngv maiv gaengh zeiz Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun ninh mingh nyei. Hnangv naaic ninh oix zuqc aengx yiem njiec, longc jienv jiex ninh muangx Tin-Hungh. Mv gunv ninh liepc dingc mbenc ziangx, daav ziangx za'eix, mv baac setv mueiz ninh ei jienv Tin-Hungh zoux. 19, weic zuqc yie caux Silaa caux Ti^mo^tai zunh Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc, nyei doz bun meih mbuo muangx. Giduc maiv zeiz yietc binc zeiz, yietc binc maiv zeiz. Daaux nzuonx yiem ninh nyungc-nyungc kungx zeiz. Baulo zunh nyei se njang-laangc yaac longx haic nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx gorngv taux Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei. Naaiv kuv fienx tengx mbuo hiuv duqv mbuo maiv daan maaih ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei Tin-Hungh yaac se maiv goiv yienc wuov dauh Ziouv. Hnangv 20 yiemc Baulo gorngv, weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac yietc zungv Giduc bun cing se zeiz nyei. Mbuo ziouc kaux Yesu Giduc gorngv, Aamen, weic taaih Tin-Hungh. Yiem Giduc gu'nyuoz nyungc-nyungc se benx longx nyei wuov bung hnangv. Tin-Hungh maaih nyei za'eix yaac benx weic meih caux yie longx haic nyei za'eix. 21, 22 yiemc, Baulo cingx daaih gorngv, Tin-Hungh ganh bun yie mbuo caux jienv meih mbuo hiuv dingc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ninh paaiv yie mbuo yaac nqaapv jienv yienx, bun cing mbuo zoux ninh nyei mienh. Ninh yaac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux zingh nyeic, beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Mbuo maiv daan kungx maaih ziepc zuoqv haic nyei zien Tin-Hungh caux yietc liuz maiv goiv yienc nyei Giduc Yesu hnangv. Mbuo yaac maaih Singx Lingh caux mbuo yiem. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong. Tin-Hungh ganh bun mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Baulo fiev dauh zeiv fienx bun Ko^lin^to jiu-baang wuov zanc, ninh mbuo corc sienx maiv wuonv, za'gengh mbungh mbienv haic. Hnangv yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58 yiemc, Baulo cingx daaih hatc ninh mbuo gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Mbuo duqv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo sienx dingc gorngv naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Da'yietv nyungc se Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo hiuv duqv mbuo benx zuiz-mienh, oix zuqc goiv hnyouv nyiemc mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu gorngv Singx Lingh njiec daaih wuov zanc, Singx Lingh oix bun baamh mienh goiv hnyouv guangc zuiz, hiuv duqv hnangv haaix nor caux Tin-Hungh horpc, hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor dingc baamh mienh nyei zuiz. Da'nyeic nyungc, mbuo nyiemc zuiz zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv liuz, Singx Lingh aengx oix zoux da'nyeic nyungc gong, se yiem mbuo nyei hnyouv ceix mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei eix leiz, ninh oix ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei eix leiz siang daaih. Maiv daan kungx aengx siang-ceix mbuo hnangv, Singx Lingh yaac caux mbuo yiem, dorh mbuo, tengx mbuo, aengx yiem mbuo nyei maengc. Baulo gorngv, Tin-Hungh ganh bun yie mbuo caux jienv meih mbuo hiuv dingc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Gengh zien nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo zungv benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc mi'aqv. Maiv zeiz mbuo yiem Yesu nyei buoz duqv njoux, mv baac mbuo ganh zungv benx Giduc nyei buoz mi'aqv. Weic mbuo benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc, mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic nyei kuv fienx. Gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong, Baulo longc ih zanc naaiv joux waac, se Singx Lingh ih zanc yiem mbuo nyei hnyouv zoux jienv gong nyei wuov nyungc eix leiz. Singx Lingh zanc-zanc bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, siang-ceix mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, aengx hnangv bun mbuo ziemx jienv yiem Singx Lingh nor. Baulo gorngv, Ninh paaiv yie mbuo. Ninh paaiv yie mbuo. Singx Lingh orn fai paaiv mbuo. Hnangv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 20 yiemc yaac gorngv, Mv baac Giduc ceix Singx Lingh bun meih mbuo, meih mbuo yietc zungv ziouc hiuv duqv zien leiz aqv. Singx Lingh ganh orn mbuo yaac tengx mbuo bieqc hnyouv zien leiz. Hnangv Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 27 yiemc gorngv, Mv baac Giduc ceix Singx Lingh bun meih mbuo, Singx Lingh yaac yiem jienv meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo ziouc maiv qiemx zuqc haaix dauh njaaux aqv, weic zuqc meih mbuo duqv liuz Singx Lingh. Singx Lingh ziouc njaaux nyungc-nyungc meih mbuo. Ninh nyei waac yaac zien nyei, maiv jaav. Singx Lingh njaaux meih mbuo hnangv haaix nor caux Giduc juangc maengc ziangh, meih mbuo ziouc oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Singx Lingh zoux nyei gong se longc jienv haic. Meih maaih Singx Lingh tengx njaaux Ging-Sou meih, kungx Singx Lingh hnangv haih tengx bun meih hiuv yaac bieqc hnyouv Ging-Sou. Hnangv yiem Yo^han Sou 16 zaang 12 taux 13 yiemc, Yesu mbuox sai-gorx gorngv, Yie corc maaih sic camv nyei mbuox meih mbuo, mv baac nzauh heix meih mbuo ih zanc diev maiv duqv. Bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Naaic se Singx Lingh oix tengx dorh mbuo hiuv nzengc yietc zungv Tin-Hungh nyei zien leiz. Baulo yaac gorngv, Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo, ninh gorngv, Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor. Naaiv benx yietc nyungc Singx Lingh nyei mbuoqc horngh haic nyei gong oc. E^fe^so da'feix zaang 30 yiemc, Baulo yaac gorngv, Maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Mbuo haih zoux bun Singx Lingh nzauh, leih nqoi mbuo nyei fai? Singx Lingh maiv leih nqoi mbuo. Ninh yietc liuz caux mbuo yiem, weic zuqc Singx Lingh nqaapv jienv yienx mbuo mi'aqv. Nqaapv jienv yienx se bun cing wuov nyungc ga'naaiv benx haaix dauh nyei. Mbuo zuqc nqaapv jienv yienx naaiv bun cing mbuo benx Tin-Hungh nyei. Maaih hnoi mbuo oix duqv caux ninh yietc liuz nyei yiem. Beiv hnangv mbuo fungx fienx, nzunc baav fienx haih dingx laaih fai fungx maiv taux zipv nyei mienh. Da'faanh mbuo gengh oix hiuv dingc gorngv za'gengh haih fungx mingh taux dorngx nyei fai, mbuo oix zuqc lengc jeiv aengx cuotv deix nyaanh weic bun ninh mbuo nqaapv jienv yienx. Fungx fienx nyei mienh ziouc liuc leiz fungx naaic zeiv fienx mingh taux zipv nyei mienh. Hnangv naaic haaix nyungc zuqc nqaapv jienv yienx nor, wuov nyungc ziouc bun cing maaih Ziouv mi'aqv. Loz-hnoi janx-yangh-yinh yungz saeng-kuv camv. Ninh mbuo nyei lingh ndeic maiv maaih laatc. Ninh mbuo zorqv ngongh daaih nqaapv jienv ninh mbuo nyei yienx, bun cing naaic dauh ngongh benx ninh mbuo nyei, naaic dauh ngongh se maaih Ziouv nyei. Singx Lingh nqaapv jienv yienx yiem meih se bun cing meih benx Tin-Hungh nyei mienh. Meih beiv hnangv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, yietc liuz maiv haih dingx laaih mingh, fai maiv maaih haaix dauh haih daaih nimc fai caangv meih mingh haaix aqv. Nzunc baav m'nziex meih ganh yangh dorngc jauv dingx laaih douc, mv baac meih nyei Ziouv oix daaih lorz meih, aengx dorh meih nzuonx taux biauv. Baulo gorngv, ninh yaac bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux dingc zinh, beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc. Mbuo hiuv duqv dingc zinh naaiv joux waac se maaih eix leiz gorngv, aengx oix maaih nyaanh daaih maaiz se dingc jienv ndaangc, liuz nqa'haav aengx dorh nyaanh daaih maaiz. Hnangv meih oix maaiz nzong ndau, ziouc an jienv deix dingc zinh nyei nyaanh ndaangc. Nqa'haav meih aengx dorh jienv nyaanh mingh maaiz ndutv wuov nzong ndau. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo ndaangc, bun cing nqa'haav za'gengh benx ninh nyei yaac caux ninh yiem. Mbuo baamh mienh nor, mbuo dingc jienv zinh, mv baac maaih deix haih tiuv maiv longc yaac maaih nyei. Mv baac Tin-Hungh maiv aengx tiuv hnyouv, maiv ei jienv zoux. Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Ninh ziepc zuoqv nyei ei jienv laengz liuz nyei waac zoux taux ziangx. Tin-Hungh longc Ziouv Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo daaih jaaix haic. Ninh longc Singx Lingh dingc zinh jienv mbuo, weic bun cing gorngv duqv njoux liuz nyei norm-norm lingh wuonh maaih hnoi oix duqv yietc liuz nyei caux ninh yiem. Tin-Hungh ceix Singx Lingh njiec daaih yiem jienv sienx Yesu nyei mouz laanh mienh. Singx Lingh se hnangv dingc zinh nyei nyaanh. Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv sienx nyei mienh nyei maengc, weic tengx siang-ceix ninh mbuo nyei maengc, dunh yunh jienv faaux, zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Naaiv deix yietc zungv se weic orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh se dongh yiem maanc sic haih orn mbuo nyei hnyouv wuov dauh Ziouv. Baulo hiuv duqv yaac zipv jiex hnangv naaiv nyei, mbuo yaac buangh jiex duqv Tin-Hungh orn hnyouv. 23 yiemc, Baulo gorngv, se gorngv zinh ndaangc ninh mingh Ko^lin^to nor, ninh zungv oix hnangv ninh gorngv nyei waac wuov zoux aqv. Hnangv mbuo buatc yiem da'yietv Ko^lin^to nyei fienx, se gorngv taux jiu-baang maaih nyei ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Yiem daauh zeiv Ko^lin^to Fienx, mbuo buatc Baulo gorngv waac hniev yaac ciouv haic. Ninh gorngv, Se gorngv yie daaih nor, yie haih hemx meih mbuo nyei, mv baac yie oix bun meih mbuo ganh mbenc meih mbuo nyei sic. Yie maiv oix gorngv haaix nyungc la'nyauv meih mbuo. Weic naaiv ninh cingx daaih maiv gaengh mingh mangc Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh. 24, ninh gorngv, Yie mbuo maiv zeiz gunv meih mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo caux meih mbuo juangc gong zoux. 24 ninh gorngv, Yie mbuo maiv zeiz gunv meih mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo caux meih mbuo juangc gong zoux, weic bun meih mbuo duqv njien-youh, weic zuqc meih mbuo kaux sienx fim liepc duqv wuonv aqv. Baulo gorngv, Yie maiv zeiz dongh gunv meih mbuo nyei maengc wuov dauh. Yie yaac maiv oix gunv jienv meih mbuo haaix dauh, weic zuqc yiem Giduc meih mbuo se benx bungx nqoi nyei mienh, maaih leiz haaix nyungc yaac zoux duqv. Yie kungx oix tengx meih mbuo za'gengh maaih njien-youh taux daauh hnangv, weic zuqc meih mbuo kaux sienx fim liepc duqv wuonv. Mbuo yaac lomh nzoih oix zuqc sienx wuonv yiem mbuo nyei sienx fim. Hnangv Baulo ninh maiv mingh la'nyauv taux Ko^lin^to jiu-baang nyei sienx fim, weic ninh mbuo nyei sienx fim ganh haih henv yaac sienx gauh wuonv jienv faaux. Weic naaiv Tin-Hungh cingx bun mbuo Giduc mienh maaih qangx buangh sic weic seix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo ganh haih hoqc hiuv, haih henv jienv faaux yiem sienx fim, yiem lingh wuonh nyei jauv. Naaiv se benx da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang.